Bon, nos ta bezig awor aki ku un pelikula kòrtiku di e kanshon di Luis Moka titulá Beku. Nos ta kasi tres siman kaba den preparashon pa hasi esaki posibel, anto nos a kuminsá filma djabièrnè ku a pasa i nos tin tres dia di filmashon intenso ku ta kaminda nos ta bezig eigenlijk ta konsientisá, eduká eigenlijk personanan di Boneiru i tambe públikonan pafó tokante eigenlijk di e tópiko beko, e instrumento beko aki i tambe trese eigenlijk loke tin rondó di Moka den e situashon aktual tambe nos a trese bèk den e pelíkula kòrtiku aki dus hendenan por bai mira i sinti eigenlijk kiko ta beko i tambe ken Luis Moka ta internamente. Dus bo ta bai haña un tiki di kon Luis Moka su bida ta, kon e ta haña, kon e ta deal ku krítika, kon e ta deal tambe ku setbacks anto kon e ta lanta riba pa sigui. Dus esei eigenlijk nos ta bezig ta promové den e pelíkula aki i tambe eigenlijk papia rondó di kiko e instrument real ta i eduká e pueblo di Boneiru. Bo sa, nos a nos a kore buska hopi lokashon i tambe e aña aki nos a tuma un desishon ku nos ke krea mas sèt. Dus sèt ta eigenlik dekorashon. Manera bo por mira den mi patras aki, nos a nos a krea un dekorashon. Anto asina nos a krea hopi dekorashon mas pa hasi eigenlik e mundu oudiovisual un tiki mas interesante mirando ku Boneiru tin tiki lokashon anto nos keda ripití lokashon op un gegeven moment e ta E ta bira por ta eentonig pa pa hende su mirada, anto ekinan nos a disidí ku nos a skohe gewoon un sitio, anto nos a ban krea arte, anto laga arte papia. Set. And action. Moka, kon bo a sinti ke bo no a sali den finalista? Moka, nos a intende ke un instrument no ta un beku. Moka, ta berdad ku e e hurado pega soño p'esei nan a fout? Moka, nos a tende ku abo mester a gana. E pueblo bisa ke bo a perde. Moka, ta berdad ta shen dòler ta tin den envelop? Bon sigur hopi contento nos a haci e e pelicula aki algo sumamente grandi mi ta hopi contento cu e team tambe cu a haci esaki posibel segun mi nan ta bay mira e resultado mi ta sigur cu e pueblo lo bay guste anto e beco a keda papia.